وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Fatar Mai sirizor hálaka ginore añára fura gorír. Aijja añár boyanor mouzu óilde 658 híjirir aine Jalutor hotá. Híjirir 700 din bade alome Islam kafer ókkolor dhoóñr uggúa zalemana hámlar cíkar óiyoré Islam tokoriban duniyattí hótom ói zonor hañsé zaiyóre foóñiccíl goi. Mongol ókkolor sámne tamam Islami riyasot ókkolgín zowal ówa cúru óiye. Darul Helafar hátem óiye Abbasi hólifa cóo aró tokoriban 10 lak musolmanore cóhid gorá giyé. Baade tarar dusára morhala accíl de Cámor uore hámla gorá. Háma edde Hálobore kobza goijjé ar Damockore larái gorá sára háwala gorí diyé. Híyar baade Misír edde Hijazor bari ái foóñiccé goi. Sultan Muzaffar Saifuddin Kutuz rahimahullah, tañí Allah Taalar torfóttun ata goijjá eén hudún sefator malik accíl de, ziínor uore niki manúic ókkole ricko goittó. Tagut Halaku Hán Mongole tañír hañsé ekkán domki di siñçí diyóre tarár hañsé selendar uwádde ar etaator elan gorár hókum diyé. Ar noóile tañír agor hákem ókkolor hálotore kobul gorár icára goijjé. E hókum ganót mazé tañír aksar uzir ókkolor rai accíl de Mongol ókkolor sáñte sula gorá. Lekin Sultan Saifuddin Kutuse kamil izzotor sáñte toonnanóre ektiyar goijjé. Óile tañí eén zindigiré hásil goríbou de, ziyáne niki tañír dustó ókkolore kúci goré. Ar noóile eén cáhadotore hásil goríbou de, ziyáne niki tañír ducmon ókkolor guccáre barái de. Hétolla bóli tañí tagut ókkolor sámne matá zuka yáto hátiyarore rakí doónore bilkúl inkar gorí diyé. Ar tañí Mongol ókkolor hóborgá ókkolgínoré kotol gorí, tarár matá ókkolgínoré Kairur hár ekkán rastar mazé thaki dibolla bóli sóktir sáñte hókum diyé. Ziyánor zoriya musolman ókkolor dil takotwala óiye ar tarár roge roge izzot adde jihádor lou ókkol duñrat accíl. Baade tañí elan gorédde, aiyó, tuáñra jihádor torof aiyó, ar cáhadotor torof aiyó. Híyar baade musolman ókkol jihádor torof zaibolla bóli mukabela cúru goríyoré dhoóñr uggúa jomaat toiyar óiye. Baade Saifuddin Kutuse Mongol ókkolor entezarot mazé ar boói no táke. Bólke tañí Misirottún fóuc ókkolore loiyóre tarár híkka rowana diyé. Baade tará dunú dhái aine Jalutor mazé aiyóre dola óiye. Uggúa óiye de takotwala, tokobbor goríya jomaat, areggúa óiye de komzur, lekin Allah Taalar uore mozbut bórusa goríya. Ar Allah Taalar modot adde wadar uore kamel iman rakóiya. Tará dunú jomaator dormiyanor mazé larái cúru óiye. Sultan Kutuse guzori guzori hoódde, hái Islam, hái Islam. Híyar baade tañí nizor cehéráre zominot mazé lagai diyóre Allah Taalalla sejida goríyoré dua gorédde, hé Allah, tuáñr banda Kutusore modot goró. Tar notizar mazé musolman ókkololla bóli Allah Taalar modot lami aiccé. Ar Mongol ókkole foóila baror dhoilla musolman ókkolor átor mazé cekosto háiye. Ar Mongol ókkolor bútottún ogona fóuc ókkol kotol adde koit óiye. Tarar lidar gúa yó koit óiye, híyar baade híbaré yó kotol gorá giyé. E larái uáiye fosímma dec ókkolor otamam sázec ókkolgínoré bondó gorí diyé de, ziíne niki musolman zatiré toba goijjé. Sámne Fransor jihádor boyan loiyóre arekbar házir óiyum, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.